Ndak sekadar galetak je rumah, ah. Woi, Pajero. Ngejar. Ndak, ngejar. Sekolah lah, dondoh di Jawa iko lah. Ndak caliak Pak Ua. Hah? Buat. Dia tangkok Jawa. Mantap, mantap. Bana kateh. Karangau, karangau. Dia tangkap sambo. Tangkap sambo dah. Tangkap jawi diam ke sana. Aji. Itu jadi Bang Zul, nak. Nak. Ndak. Buah, Jang. Papi di bawah, papi di bawah. Lain tu kan retaknyo kan karehnyo. Aduh. Nah, dia nak sekadar retak je rumah, ah. Woi, Pajero kita lima. Wah, kacik tali riak, riak kok. Riak tu kacik tali riak, so tangah ni wak yang ah. Tangah riak. Wah, riak, riak, riak. Kok mata kiang? Ayo mah. Sampai je tapi. Inyo ka bajua. Ado apo ni? Nyo punyo tip. Batau ndak sama lah, weh, kalua lah, kecek kan jadi. Biro riak tu mah, ya?